Halleluiah. Halleluiah. Dai pian siang e le. Halleluiah. Thele tuni Topan thupha hong pia mate, kal khat sung tawntung Topan ah hong kem in ah tuni tak khangno hun mah zong hun nuam khat hong ngahsak kik ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ngiat hang ei. Tua Pasian minthanna vangliatna khempeuh tang ngiat ta hen. Zani tak in ah ka Lai Siangtho sim pai ma ci ni maw. Zani tak i cell group ah i Lai Siangtho simna ah i Matthai lian 24 a neu 25na e. A pil a citak nasem i cih a bang cite ahi hiam? A naseppih dangte ukin a hun manmanin amaute neihzah ding, nekzah ding ciat an a pia dingin a Topa in a seh a nasempa ahi hi ci ven maw. Tua pen ko kikum ngeingai in tua pen bang hi ding hiam ci e. Tua pen bang hi ding hiam ci ko i ngaihsutna tek kigen e. Tua le khat in a min gen lo ding se ve. Khat in a hih pen maw ci ya le. Hih pen mi khong, mi khat kikhopna ci. Mi a tam ciangah hun saupi zang ding in a, mi a tawm ciangah a tawmna sui a gen ziau ding ci se. Ka nuihza, ka lungsim ah ka nuihza e, mah hang la nui khe ve ba ngam la min bel gen lo ding e. Ina, a hun zui a zang thei ding a ci nuam dan e maw. Ka nuihza peuhmah in. Tuni tak bel, tua dan bel hi sam kei mah. Tua dan bel hi sam kei na, ci nopna ina. Hih Lai Siangtho khong i simsim ciang e, khat veivei ciang, kei a kipai mate i nuntakna i kipuahphat ding zong tampi om, i theih loh na tam semsem maw taw, i theih loh tan tam semsem ina, i kan ding na tam lo lai maw. Ina, tua dan khong idea khong zong na om thei ci dan ina. Amau bek a gen ciang tuamtuam tawh gen thei lai ciang. Mi khat bek a om leh, nai khat le lang ci khong hun zang lo ding ci te khong e maw. Ka lungsim ah pen aw, a kituah ci thei lua hi ei cih pen ngaihsun e maw. Hina, tuni tak bel tua dan hi lo e. Tuni tak a ding bel ka Lai Siangtho ka bulphuh ding pen Roma lian 11 a neu 36. Roma lian 11 a neu 36na le Johan a lian 1 a neu 11na maw. Johan a lian 1 a neu 18na hina hong sim ding ei. Bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin na om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah Johan a lian 1 a neu 18na ah, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi Tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi, ci. I biak Pasian in ama kam i tan ciat a ding Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna hong pai samsam in hi leng maw. Roma lian 11 a neu 36na ah, bang hang hiam cih leh na khempeuh Pasian piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi hi, ci hi-in ah i Lai Siangtho in ci hi mawk in ah. Tua ciang a na khempeuh pen Pasian piansak le Pasian in ah ama minthan nading a deih ngiat ahihna pen i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi, ci-in ah thu masa gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah, khat veivei ciang Pasian minthan nading, Pasian minthan nading ci-in ah i mihingte i nuntakna mate, bangci leng Pasian minthangsak ding mate, bangci leng Pasian mite in thei ding ahi zongin ah kei tungtawn in ah Pasian min bangci than thei ding ci-in ah i ngaihsut hun tampi tak om maw, kei a kipan. Ang khat vei ngaihsutnate en Pasian thu i gen zuahzuahna tawh mite in Pasian thei dingin ah a hong piangthak kei ding cih khong zong i ngaihsutna om e. Hang tuate zong hoih lo hi cihna long hi lo in ah hoih mah. Ahi zongin ah i Lai Siangthote i simsim tak ciangin ah Pasian minthanna pen, Pasian i minthansakna pen ngaihsun in hi leng, mawtaw khat pen mate, mawtaw khat pen amah a bawlpa a minthan theih nading, mawtaw bawlpa a hoih lam a kitheih theih nading a, a mawtaw i hoihna mate, a mawtaw i hoihna a kitel takteh hong kikankan in, hong kikankan in, tua pen a mawtaw bawlte, a company te a minthang na na hi e maw. Tua ciang i nuntakna ah ei mahmah zong Pasian in ah ama minthan nading hong bawl ahih lam pen khat veivei kiphawk kha lo e, kei a kipan maw. Kiphawk kha lo in ah, Topa ama minthan nading a kei hong bawl hi ta. Ahih kei leh a Amah i ngimna khat, Pasian in ah ngimna khat hong nei a, kei hong bawl hi ta a cih pen, maw tawh i ngaihsutna i phawk ngeingai ding. Tuni bang a diakin a khangnote hi in ah, hih Lai Siangtho ka sim leh, Lai Siangtho ka sim in ah ka sial tak ciangin ah bang na om hiam cih leh, i nuntakna sungah pen, nungkal ah zong gen khin mate, nungkal ah zong gen khin. Pasian deihna pen, Jesu lim le mel sun ngiat ding, Jesu tawh kibang ding, maw tawh kibang i cih tak ciang hih lai munah, Jesu tawh ei pen bangmah hun ah bel kikim thei lo ding, kibang thei lo ding ci ni maw. Amah pen Pasian hi mawk ahih cianga, Pasian Tapa, Pasian hi mawk ahih ciang amah pen, kibang thei ngei lo ding. Hang Jesu tawh i kisuttoh nading pen a gamtat ziate, ama i lungsim puak ziate, ama i kampau ziate pen en amah sun toto ding cih nopna hi ve maw. Tua ciang amah tawh kisun toto ding, ama i zia le tongbang lungsim pua toto ding cihna hi ve. Tua cianga i nuntakna sungah tun Pasian minthan nading i cih tak ciangin ah, i muh theihna khempeuh pen Pasian bawlsa ahih lam tel leng zong, Pasian bangzah ta phat tak leh, Pasian bangzah ta biak tak leh, Pasian bangzah ta pahtawi tak cih pen kimu thei e. Khuazing le aksite, khuazing le khate, tua ciangin ah khuazing le a tuamtuam kimu thei. Tua bangmah i khuadak leng singkung lopate i muh ciang, tuipite i muh ciang, a lamdangna pen kitel semsem e maw. Tua ciangin ah hih pen a piangsak a bawl khat om cih pen kithei. Tua pen i Pasian ahih lam tel leng, i Pasian i vangliatna le i Pasian pen a phat tak ahihna, i Pasian pen a biak tak ahihna hong kilang semsem e. Tua mun santak ah zong, eite zong tua dinga Pasian in ah mihingte pen hong na piansak na hi e maw. Tua ciangin ah, bang gen nuam ka hi hiam cih leh, a masa in ah, Johan a lian 17 a neu 4-na. Johan a lian 17 a neu 4-na bang na ci hiam cih leh, nangmah in sep dingin na hong piak nasep khempeuh sem khin ta ka hih manin leitungah na min a thangsak ka hi hi, ci e maw. Hih pen Jesu in a na genna thu e. Tua ciangin nangmah in sep dingin na hong piak nasep khempeuh sem khin ta ka hih manin leitungah na min a thangsak ka hi hi, ci. Tua ciangin, koi tengah le mun khat a pen mihingte pen Lai Siangtho sung mah ah mihingte pen ahi ziau a hong piansak ahih lohna, Pasian in ah ngimna nei ngiat a hong piansak ahihna zong tuni-in a kigen nuam hi. Tua ciangin i nuntakna sungah pen khat veiveite en kei leltak peuh kici kha, khat veiveite kei peuh bang ci, kei leltak peuh bangmah hi thei keng e, kei siamna nei keng e, ahih kei leh pilna nei keng e cih dan in i lungsim ah om thei kei. Ahang Pasian in ei pen, amah ei hong piansak pen ngimna nei ngiat, aman hong piansak hi mawk e. Tua hong piansak pen ama minthan nading a, dena i Lai Siangtho simna, ama minthan nading a ei pen hong piangsak na na hi. In, i nuntakna sungah bang na om thei hiam cih leh, bang a i lungsim neuna ci ding hiam maw, thanemna ci ding hiam maw, ahih kei leh bangmah hih kisak lohna ci ding hiam maw, ahih kei leh i khangnote bang leh mi i bat ding zah a i bat loh ciang mate, i tun ding zah i tun zawh loh ciang, ahih kei leh mi i itna zong ngah kisa pha lo pha deuh, nu le pa itna zong ngah kisa pha lo thei. Tua ciangin, i lawm i gual itna zong ngah kisa pha lo thei mate, i nuntakna sungah tua bang i hun tampi tak om e. Tua ciangin kei a bang hang piang lel ka leh, hih bang leltak ding khong a bang hang piang lel ka leh i cihna leng hun zong om thei e. Tua ciangin tua bang hun tak ciangin ei pen, Pasian in a man nei le a man ngimna nei hong piansak ahih lam tak tel hi lehang, Topa, kei nong piansak na ngimna, Topa, kei nong hih banga nong bawl na ngimna ka tantunsak dongin hong huh in ci-a en tha i lak ding le thu i nget ding ahih lam tak kiphawk lo thei e maw i nuntakna sungah. Ina, i haksatna teng en bang ci ding a gengen le i hih zawh lohna teng pen, nusiat dinga ngaihsun zaw lo, tua teng bekbek paulap le tua teng bekbek i lungsim ah i koih tak cianga Pasian ngimna pen tangtung thei mahmah lo. Pasian in ama ngimna pen eite pen ama min a thangsak ding mate, ama ngam a zaisak ding pen Pasian in ei hong ngim, a hong deih hi napi in, en pen tua lam tak thei lo, ei hih thei lo. Na teng bekbek i lungsim a koih den kei i cianga, tua pen in ah ei pen bangci hong nau sauhsauh sak in ah, hong lungkiakkiah sak in ah, hong mai zumzum sak in ah, hong tonton sak na na hi mawk e. Tua hi tua pen Pasian deihna na hi, na hi het lo. Ahih ciang i nuntakna sungah khat veiveite, Ei deih bang le piang thei kei ei, ei ngel bang le piang thei, ei utna zong kitung vet lo lai ve maw, khangnote ta le, nupi papite le, i ngimna pen sang mahmah, tua ciang zong kitung lo maw. Ahi hang tua bang hun tak ciang zong en pen, a tua ding liana ei, a piang dana kingaihsun kha e. Tun, pawlkhatte bang hileh, na gimna uh a sang mahmah ci ni maw, a sang mahmah gim, ang tua dinga nang a piang kisa kha ina, tua na tun loh cianga, na lung uh kia, ahi kei na mai uh zum, ahi kei leh, na mat uh khong a hoih mahmah dinga no gel ina, tua na mat ngah zah uh pen na ngah loh tak uh cianga, i lungkia, i tha nem maw. En, tua pen mihing ci le sang ngaihsutna hin hoih lo hi. I cih pah ahi lo hang, Pasian deih pen tua na hi, tua ciang na tun nading hi lo, Pasian in ama minthan nading ei hong bawl na hi na hi khin. Kei na khempeuh ama minthan nading ei hong bawl Pasian pen, ei hong kitheihna tungtawna maw, mite in Pasian tel lawh ding, Pasian muh lawh ding cih pen Pasian deihna na na hi kiukiau e. Ahi ciangah tua hun pen en va thei kha lo, tua lamtak pen en va tel kha lo, tua lamtak pen en va ngaihsun kha vet lo i ciangah ei a pen i tun ding, i tun lo, i lamet bang i pian loh teh i lungkia hi thapai. Ahi kei leh kithanem thapai, ahi kei leh mi eng hi thapai, ahi kei leh tua teng khempeuh ei zosak cipin ei a, ei pen a nuai a om hi thapai. Tuate pen ei, en tuate tungah ei a gualzo ding hi napi hangin, tuate tungah ei a ding ding hi napi hangin, tuate in ei uksak i ci ei pen bangci ton thapai. I sep ding zah zong sem ngam lo thapai. I hih deih ding zong hih ngam lo thapai. Mate, i pau ding zah Pasian thu na leng i ngen ding zah zong ngen ngam lo thapai cih pen, tua pen Pasian deihna hi het lo ahih manin ah, tunin Pasian deihna hi leh nang le kei pen ama minthang sak ngiat ding tua pen hong na deih khinkhian ahihna zong i lungsim ngaihsutna tel khinkhian in phawk khinkhian hi leng, i puk ding hun tak ciangin ah na tampi tak tua in ah hong huh in ah hong panpih ngiat in ah hong hangsansak in ah hong gualzosak hi cih zong tunin ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih Jesu tawh i kibat nadingin ah i cih tak cianga Jesu zia i cih pen hih lai munah, Luka a lian 6 a neu 36na bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin na Pa un hehpihna a neih bangin note in zong hehpihna nei, hehpihna lungsim na nei un ci ngeungau in ah, nungkal zong ken gen khin mate hehpihna tawh kisai. Hih pen, mihing i sungah, Jesu honpa ngumpa i san khit tak ciangin ah, i sungah itna cih khong, hehpihna cih khong i neih zawh kei leh zong thu nget ding ahih lam phawksak sa ing. In itna cih khong zong i gen ziau ciang a baih ahi hang, baih lo maw, mi pen i it ngeungau ding pen, haksa mahmah ci ni. In ahi hang Jesu zia cih pen itna nei ding hi ngiat e maw. Itna nei ding ci mawk a cia, tua pen i neih nai kei leh pen, bangci ding ah, en pen bangci ding. Kei ka kisap khat om lai ei mate. Kei ka kisap khat om lai ei ci a kitel a, thu i nget ding zong kisam ka sakna tunin a pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, Pasian pen itna hi ci ngiat mate i Lai Siangtho in. Pasian pen itna hi ci ngiat ei cia, i it ngeungau ding, i ki-it ding pen, mawhna i kimaisak ding pen nakpi takin a Pasian in deih ahihna le tua mawhna maisakna tungtawn ah zong i thupha kong pen kihong ngiat ahihna maw. In ah tua zong tunin ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah pen, leitungah, mate, leitungah kiom ahih manin ah leitung ci le sa le leitung ngaihsutnate in hong zo lua e. Hong zo lua in ah i nuntakna sungah Pasian i deihna sang mihing ci le sa deihna le leitung i deihna bekbek le leitung na khempeuh hong luan mu den e maw. Hong luan mu den ahih ciangah ei pen, bangci dingah itna i neih ding zah kinei zo lo, i khahkhiat ding zah kikhahkhia zo lo, mawhna zong maisak ding ci ngaihsun Topa, hih kei tungah hong mawhte hi zong kei mawhna, mate, nong maisak mah bang ken amaute mawhna ka maisak zawh nading ci-in ah thu ngen thapai. A hang i lungsim sung khat hong suak kik leh i lungsim ah bangci, a hi ngeungau na khat lungsim khat ah mate, phul kik kei in thuk kik kei hih sam loh hang i lungsim ah bangci hong suak ngeungau thei khat veivei mihingte i ci le sa sungah maw. Ahi hang tuate khempeuh zong ken a kua theology a la ci hi tuan lo in ah mihing mawhna kimaisak pen koi dan a ngaihsun ngei ka hi hiam cih leh, Pasian in pen i mawhna hong maisak ciang keima i ngaihsutna maw, keima ngaihsutna. Pasian in ah i mawhna hong maisak ciang, laidal bang hi leh, a tungah i mawhna teng pen hong ki bangci dingah a ki-at bang hi leh maw, a hong ki-at bang hi leh, Pasian i mawhna hong maisak ciang pen siang sitset e. Maw, in ah ahi hang mihingte i kimaisak ciang pen a laidal pen, kitel nawn lo ahi, kitel nawn lo in ah ahi hang a bangci dingah ki-at ngei cih khat om sak se. Kei ngaihsutna maw, mihingte kitua ci pian ei ve. Ki-at ngei hi pen a kiphiat kik hi hang, ki-at ngei cih pen siang sitset lo maw. Ki-at ngei, tua laidal kang tungah ki-at ngei. A kiphiat maw, kiphiat, siang sitset lo. A hang Pasian mawhna hong maisak pen siang sitset maw, kei ngaihsutna ei maw. In mihingte i mawhna pen bangci dingah i khelhna khong pen khat veivei te kimaisak hang i cih hang i lungsim khatah tua tawh kiphul kik lian cih hi pah sam lo napi i ngaihsutna khat hong om lenglang thei e maw, hong om lenglang thei. Inah tuate khong pen khat veivei kei nuntakna hi zonginah tuni i nuntakna sung ngaihsunsun hi leng pen hihte a bang hi lel ahi hiam mate i cih ding tampi tak i nusia ding tampi tak a na om na na hi. Tua pen Pasian Jesu i sutna na na hi mawk ahi ve. Tua pen Jesu i sutna, Jesu sun ngiat ding cih pen mihing Khristian nuntakna hi ngiat mawk. Ahi ciangah i nisim nuntakna Jesu pen i sut tohtoh ding le i kipuahpha tohtoh ding pen Pasian in a na deih lua na na hi. Inah bek tham lo inah tu sung tenga ci ni, ka lungsim sungah hong suak mahmah le ka lungsim hong khoih kha mahmah pen Lai Siangtho sim inah ka lungngaih tak cianginah mihingte pen mi sanginah themcik khat sang nuam zaw na hih leh mi sanginah i ngaihsutna zong i hoihsak zawk ngiat kul maw? I ngaihsutna zong i hoihsak ngiat kul. Tua ciang tun mihingte pen khat veivei ciang zong kigensia thei maw? Gensiatna cih khong zong tun zong ko nupa mahmah zong gen hi mai leng kipuahphat sawm ngiat. Bang hang kipuahphat sawm hiam cih ken u Dal kiangah bangci ka hi hiam cih leh tun mi hoih i sak kei a leh ci ka ve. Mi hoih i sak kei a leh i kam pan ngiat pusuaksak lo dinginah ei amau bang i ngamtat loh nading hanciam ngiat ding hiang cih pen ka gen ngiat. Aman zong tuang ci ngiat. Tua pen bang hiam cih leh mi sanginah thupha i san zawk ding, mi sang mi tungah i om nop zawk leh themkhat pen i ngaihsutna hi zong, i kam ahi zong, i ngamtat zia hi zong i kidan a kul hi a ci ngeu kai ve maw? Thupha khat i san nop leh tua thupha pen i thalawh zong a kul pian ngiat hi maw kei guai. Pasian in hong pumpiak hi lo e maw? Pasian hong pumkhiat hi lo. En zong i thalawh ngiat, tua i thalawhna tungtawna, i thalawhna tungtawna Pasian in hong pia, i hanciamna tungtawn hong pia ngiat hi cih pen ken sang thei ngiat e. Tu no hi tengah mite khangnote zong om. Na lai uh pen na pil zawk nop, na khantoh nop, zawh nop, zawh maw, na khantoh zawh nop leh maw, na khantoh zawh nop leh i paute kihel zel e. Tua leh pen mi sanga themkhat pen lailam ah zong hun i piak kul pah e maw? Hun i piak kul pah. Tua cianga mi sang zong bangci dinga Pasian mai i siangtho zawk nop leh mate, i lo hia, i siangthona kisam lua hi ven. I kamte, i lungsimte, i ngamtat ziate khong zong pen mi sang mah themkhat mah i hih zawk pian kei leh pen i kipuahphat a, i kidek theih a mate, i ngamtat, i kam, i mukte zong kikem siam ding. Tua khit cianga ken bangci thei lai ka hi hiam cih leh naupangte tung hi ta leh ka itte ci ni maw, hi ka deihsak maw, mite tungah bangci gen theih lai ka hi hiam cih leh mi itna zong thupi hi ken ci e. Mi itna zong thupi hi ken ci. En zong mi it ding, mi itna i ngah ding zong thupi hi ci kai ve. Bang hang mi itna i ngah ding uh, sang na kah ciang un ah na siamahte uh itna zong na ngah ding uh thupi hi ci e ken maw. Tua ciang na lawm na ngualte uh itna i ngah ding zong thupi hi ci. Tua itna i ngah theih nadingin ah ei lam zong kisam hi ci. Pum amau itna bekbek en deih kei in, amau i thupi hong bawl ding bekbek en deih kei. Mate mihingte in hi lo hia. Ahi hang ei lam pan zong kisittel ding, mi itna i deih leh zong mi i it theih ding mah zong kam khong i pau theih na na kul ei leitungah maw. Leitungah mihing mi itna i deih leh mi i deih bang kam zong i pau theih kul. Tua khit tak cianga i ngamtat zia khong zong, i luhek zia khong zong pen mi i bangci dinga mi i mit donga mate i om loh ding zong a na thupi mahmah na hi i Khristian nuntakna maw. Tua i cih tak ciangin ah Pasian in ah bangzahte i mawh hang Pasian min bel hong it ahi ve maw. Ahi hang leitungah nungta i cianga maw, tu laitak bang khangnote bang pha deuh. Leitungah nungta i cianga tua leitung i nuntakna sungah pen mi itna bek lunggulh en i mahmah in zong i siate pen bangzah ta sang na kah uh ciang maw taw, bangzah ta in ah ngina kei ta leh, mate, bangzah ta in hoih kei ta leh na sia uh i man ciang it ngiat ding, zahtak bawl ngiat ding, mi zahtak bawl ngiat ding, it bawl ngiat ding hi uh teh ken ci ngiat thei e maw. Tua pen i thupha pen tua bang neng khong pan zong thupha hong luangluang leitungah mi itna cih khong. Tua ciang ei pen hong kithupi bawl ding uh leh mi khong zong thupi bawl in ah zahtak dingte kilawm bang zahtak thei ding, a neute hi leh neu bawl thei dingin ah bangci dinga hehpih theih dingin ah bangci khoi thei ding maw? Tua dana lung, tua dana i neih tak cianga min zong ei hong it thei, en zong mi damdam a hong ki-itna pen tua dana hong paipai, hong paipai thei hi. Tua ciang ei a pen khat veivei te i nuntakna sungah en a hoih te ei kiangah hong pai den le ut thapai e maw? Ei pen, ei kiangah hong pai den ding inah, en zong ei khong kithupi bawl ding cih khong i lungsim ah om thei mihing i nuntakna sungah. Ahi hang tua dan hi leh leitungah pen na khat peuhpeuh pen i thalawh pian kul e maw leitungah. Pilna i deih le zong i thalawh pian kul, mi tungah i tuan nop le zong themkhat mah i hanciam zaw deuh kul. Tua ciang a sang khong, a mat hoih khong zong i deih le zong themkhat mah hong sang ne hanciam simsim a kul ai ve ko. Sangkah lai bangbang om hiam cih leh mi Manglai siam thei lua cianga, hih a Manglai siamte khong amau pen bawlung sui ei maw? Tua ciang amau pen zi pai ei, kikhawm ei, amau bang hiam cih leh mining pen amau hih a khut sungah tua hun khong a phone cih khong a om hi vet lo e maw? Phone cih khong a om hi lo, lo. Laidal tawh amau mining pen koihsuk zihziah e, mining pen khat a, ni khat a nga cih bang ngah uh e maw? Ni khat uh a nga cih bang ngah inah, tua pen amau hih pen amau bawlung khong a sui uh a phak khong a pai uh hang pen amau tua pen keng uh e. Amau i laisimna nawngkaisak vet lo e maw? Inah amau nga bang lot ngah khinkhen ne ip sungah koih un. Tua pen amau bawlung en khong kinei ahia amau pen lai simsim uh e. A hun a ngah kal uh a maw, lai simsim uh. Tua khit tak ciangin ah biakinn khong a pai i lo, bus tung khong amau lai sim uh inah hih dah hanciam simsim e, hun ngah sungah maw, lai siang si, lai sim inah hanciam inah amau tua dana mining khong na ngah ngah na at at uh e maw, na at at uh in. Tua banga themkhat mah i hanciam zek, themkhat mah i hih pian zek a na kulna na hi e. Kote pawl bel lam khat pan pen ko pen, kei bang pen a pau zuahzuah pawl hi zaw kai cianga, lawmte khat bangin ah, nang hi ci daih thei dide thei maw hong ci e maw. Nidanga pau ziahziah khong ciak ziahziah ci khong pen nuam a sa ngiat e in. Mi pen tua hun khong a te ka et tak ciang tun pen amau na pil mahmah uh e, na pil mahmah uh, mi nuai na om vet lo e. Ka cihnopna in tuni khangno hun ahih cianga themkhat pen, i hanciam zek kul hi cih pen thang pen nuam ngiat ing. In sepna bawlna hi taleh, lai lam hi taleh, a diakin bel lai mah thupi sa ing, kei bang maw, lai mah thupi sa ing khangno sungah, lai mah hong hat ngeungau lo cin zong kilunggulh mahmah maw, nu le pa ten hi zong inah, i pawlpi in zong hi zong inah lai pen thupi mahmah hi. Lai pen i theih kei leh lai pen themkhat hi. USA ngam bangah i om phadeuh cianginah, lai pen mi a pil tam lo le lai ciang maw. Ei i lai theih ciangciang tawh pen mi tungah kituang lo ding e. Mi tung tuang lo ding i cianga themkhat mi hih theih lo le mi theih lo khat pen themkhat mah i neih toh zaw deuh kei le pen, ei a ding haksa mahmah ding. Tua khit ciang mi vom mi kang lakah om hi maninah, haksatna maw tampi tak om ding. Tua khit ciangin ah ei ngam ei lei zong hi lo. Ina khat veiveite i lung thanem hun zong om ding. Ahi hang tuate munah zong, ei pen themkhat maw, themkhat tampi ei i khuak tawh zong kisai in cin, themkhat mah nong hanciam ngeungau ding uh maw. Lai pen thupi mahmah hi lam pen i nuntakna mu toto, phawk toto. Tua khit ciangin ah tulaitak khangnote pen no tua dana hong hih leu cin pen, ei, na naute uh in no hong etteh mahmah. Tua khit ciangin ah ko nu le pan ka tel zawh lo tampi tak no khangnote tung pan ko hong la ding. Tua khit ciang no hong kansak ding. Mailamah tua ci dih ci khong no i muhna tantan pen a kikhang toto ding ahih cianga no pen, hong themkhat hong hanciam ding, na hunte uh zong hong khensiam ding maw, hong khensiam ding inah themkhat hong hi to leu cin, bangci dinga i nuntakna sungah maw, ahi zonginah mailamah no bek ahi lo, na nuai uh ah naupangte tampi tak i ngam sungah ahi zonginah, i minam sungah ahi zonginah hong khangto mahmah ding maw. Tua ciangah ken tua ka gen pen bel ka Lai Siangtho bang ciah kik nai lo phot zezen maw, hong deihsak lua ka hih cianga. In, i nuntakna sungah pen tua bang themkhat i hih theih ding. Tuni khangno hun hinah tha ka pe nuam lua, pilna thupi sa lua ka hih cianga maw, pilna thupi sa lua ka hih cianga. In, ko pen pil veuvau leu, veu cin bel ki-ut ngeungau e. Ahi hang khat veivei teh i pil veuvau zawh loh ciang i thanem loh ding maw, i thanem loh ding. Na hanciam zawh mah hong hanciam unla, ahi hang tua na tun loh uh ciang maw, na tun loh ciang thanem kei un. Tua dinga zong Pasian inah ei pen ama minthan nading, ama ngamzai nading hong deih ahi zawkna zong kiphawksak nuam leuleu maw. Tua i cih ciang kei pen Pasian minthan nading hi lel ing e, kei Pasian minthangsak ding cia, pawhzawh kei a, i pilna, leitung pilnate a kiamsak kei dih cihna hi lo e maw. Ka gen nop thu in hong hanciam un, ahi hang tua na hanciam zah na tun loh ciang lungkia kei cih bang khong, thanem kei cih bang khong om kei unla. Aw, kei ka pianna a mawk dinga hong piangsak hi lo a, Topan ama minthan nading, a ngamzai nading hong piansak hi ta a cih pen i kiphawk ngeungau ding maw, i kiphawk ngeungau ding, tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih tengah Peter masa a lian 4 a neu 10 pan 11na bang na ci hiam cih leh, Pasian piakna a za siamte bangin Pasian kiang panin na ngah uh nate midangte phattuam nadingin na zang un. Minthanna neh vangliatna a nei tawntung Pasian in Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah phatna a ngah theih nadingin thuhilhte in Pasian thu hilh unla, na a semte in Pasian piak thahatna tawh na sem un ci e maw. Hih tengah bang deih phadeuh ka hi hiam cih leh, hih lai munah thuhilhte in Pasian thu hilh unla ci maw. Hih pen Pasian thu hilh a, Pasian thu gen zong hi mah. Ahi hang, hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, thuhilhte in i cih takteh, kei zong nu khat mate, kei zong nu khat hi in ah, thu i hilh takteh mate, i thuhilh pen Pasian thu hi mah, gen ding zong hi mah. Ahi hang, tun i tate ahi zongin ah, i pasal hi zong, i pasal in ei ahi zong, thu hong hilh takteh bang hong phawksak hiam cih leh, en pen hawmthawhna le mate, ei pen hawmthawhna le, tua ciang hehsa thu hilh kha e. Maw, hehsa thu hilh kha. I tate tungah ahi zongin ah, mi khat tungah ahi zongin ah, thu i hilh takteh bangci hilh i hiam cih leh, kei a kipan ka kiphawk thak maw, ei pen i tate tungah i hilh ciangah en bangci, a hoih dinga deih lua bel hi mah i ve. Ahi hang en pen bangci, hawmthawhna pasak kha e. Hawmthawhna tawh thu hilh kha. Tua ciang i thuhilh pen a tamzaw ngaihsun le, i deih bang piang lo in ah, tua i deih bangah a pian loh ciang en thu hilh e. Tua thu i hilh tak ciang i deih bang piang lo ciang i sungah hehna sa om khin e, i sungah maw. Hehna sa om khin. Tua tawh en thu va hilh kha e. I ciangah, hih lai munah hih thuhilhna i cih tak ciangin ah, Pasian thu tawh a kituak a i hilh theih ding maw. Pasian thugenna bek hi lo. Mi khat i kim i pam ah i deihsak mahmah khat i thu i hilh teh. Tua ciangah i u i nau khat thu i hilh teh. Tua khit ciangin ah i zite ahi zong, i pasalte ahi zong, i tate ahi zong, i pawlpi mite ahi zong, a kuamah peuh thu i hilh teh mate. Thu kihilh cih ciangin ah Pasian thu tawh a kituak a hilh theih ding. Tua pen hih lai munah keima nuntakna mahmah zong hih Lai Siangtho hong phawksak ngiat e. In tua hih lai munah, tua munah en pen mihing ci le sa in i thuhilh nop pen bang hiam cih leh mate, dena i gensa en pen i deih banga lemsa lo, i deih banga i tate bang ci ni maw, i deih banga piangsa lo, i deih banga kitheisa lo. Ei ngel banga le tangtung, ei deih banga amau ngamta lo. Tua ciangah en thu hilh, tua i thu hilh tak ciangah ei deih bang hi lo ciang ei i sungah hehna sa om khin. Tua i hehna tawh en amau va hilh in, tua heh khin i ciang i kam pan zong a pai pen bang ci, hong hoih nawn lo thei. Hong hoih nawn lo thei hi mawk ai ve. Tua ciang i tate a ding zong a hoih lo zong na piang thei. I ciang i thuhilhna ah Pasian thu tawh kihilh ngiat ding leh mate, tua khit tak ciangah tua i kihilhna sungah itna tawh, deihsakna tawh, nungkal a ka gen mate, itna tawh, deihsakna tawh, veina tawh hilh a leng, tua in bang hiam cih i sungah lungduaina, ngeungauna khat hong om e, i heh nading khat zong kiheh ngam lo e maw. Ei na le, i heh nading khat zong kiheh ngam lo, bang hang, itna, veina nei ngeungau i ciangah. Tua i ve, Pasian thu tawh kituak a thu i hilh theih ding pen hih lai munah, hih Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah phawk pha mahmah i ngei guai. Keima nuntakna mahmah zong Topan hong hilh ngiat thu hi. Inah, mi i kim i pam ahi le zong i deihsak maw, i deihsakte i hilh tak ciangah itna, veina tak le Pasian thu tawh kituak taka thu hilh a i pattah ding tua pen hong phawksak ngiat sa ing. Tua khit tak ciangin ah hih lai munah bang na om lai hiam cih leh, Pasian piak thahatna tawh na sem un ci. Na a semte in Pasian piak thahatna tawh na sem un ci. Hih zong khoih kha mahmah thu hi ei guai. Ken khat veivei teh, mate, i pasalte ahi zong, i kim i pam ah, kei mahmah ka hi zong maw, tua i nuntakna sungah Ei sep theihna, sum i ngah pen mate, ei sep theihna. Ka sepsa ai ve, a kici nuam kingkeng dan ai ve maw, khangnote zong, nasem zong om ta ding mate. I nasepna khong ah zong, kei sepsa ai ve, a kici kingkeng thei lua ai ve, mihing ci le sa tawh. Tua ciang sum khong zong i nu i pate na hong ngen phial hi zongin, inn lam khong pan ahi zongin ah, hong kingen in ah, hong kihih leh, amau tawh bang kisai ahi a, mate. Ken ka zonsa hi ven. Ken ka sepsa hi ven, a kici nuam pian ai ve i ngaihsutna sungah. Man maw, man lo? Man. Man na man, i zonsa mah ai ve, i sepsa mah ai ve, a man e. Ei thangui thatang sa na i zon hi ven, maw taw. A man ai ve, a man bel. Ai, i Lai Siangtho in bang ci, a mai a bang ci. Pasian thahatna tawh. Thupi lua i te khong maw. Pasian thahatna tawh. Tua na na sep theih pen. Nang i hat man Pasian in ah cidamna, thahatna hong pia lo hi zen leh in, a kisem thei vet lo ding ahih lam hong phawksak a i Lai Siangtho in. I ciang a, en khat veivei i nuntakna, khangnote zong kei nuntakna, kei zonsa hi ve, mate, pasalte bang hi leh zong, kei vaisa hi ven, kei zonsa hi ven, a kici nuam kingkeng vive. I ciang a, amau tawh bang kisai a, kei sum zon kei zek di lo maw, ai na. Tua dan om thei lua hi ve lungsim sungah. Amau tawh bang kisai, i nu i pa tawh zong bang kisai. Ken ka piak nop leh, ka lungdam koh nop leh, bil khat tavuan ka lak zawh leh hi lel lo maw, ka piak nop leh pia ve ming, ka piak nop kei leh pia kei ve ming. Mate, ci le sa tawh ngaihsutna, man maw, man, man mah ai ve, man ve, man mah ai ve lam khat a maw. Ai a, i Lai Siangtho tawh i et tak ciangin ah, Pasian hong piak thahatna pen i mangngilh vet loh ding. Tua Pasian in ah cidamna, Pasian in ah thahatna hong pia kei hi zen leh, ei pen na a kisem zo ding ahi lohpi mate. Ei pen na a kisem zo ding zong hi lo. Tua khit ciangin ah ei pen bangci a kikuan thei ding, ei pen sum a kizong thei ding hi lo ve. Pasian in tua cidamna hong piak lam pen en mangngilh lo, ei zonsa sa, ei hanciamna sa, ei hih theihna sa kha maw. Tua ciang Pasian hong piak thupha, cidamna i cih khawngte pen i kam i mukte tua mun khawng ah zong i zat siam mahmah ding thu um mi, nang le kei sungah thupi mahmah hi cih pen kiphawksak pahpah hang. Khangno sungah i om laitakin ah i lungsim zong thahat, i pumpi zong thahat, hi thei zong kisa lel, om mingmeng lel, mate, bangci dingah i lungsim hang lel ahih ciang awlmawh zong kinei mel lo thei. Hi hang hihte mun santak ah thu um mi nang le kei sungah tua mun santak ciang mi tua dan hi ta leh, aw Topa, nang nong piak cidamna hi cih thei ding thupi ei guai. Aw Topa, nang nong piak hun manpha hi lo maw? Mate, aw Topa, nang nong piak pilna hi lo maw? Tua banga, aw, kei hang hi lo, kei hih theihna om kei Topa, nangma hang hi ei, lungdam ing ei Topa, nong piak sum le paite, nong piak thahatnate, nang deih bangin ka zek theih nadingin ka lungsim ngaihsutnate hong kizosak ngiat o ci-a thu i nget ding thupi mahmah hi cih pen hong gen phapha nuam ing. Khat veiveite i nuntakna sungah pasal i zong, zi i hi zong, tate i hi zong, pawlpi sungah mi khat peuhpeuh pen ngaihsunsun khai ve. Mi i nuntakna pen khat veiveite ai tua ci ci i kawkawk kak hun zong tam lua, min su ei hong kak khak hun zong tam lua. Ai hang nuntakna khong pen maw, nungkal ah zong ka lungsim hi teng ka om a hong khoih khak. Nuk Khrist lungtang mate a ci. Khrist pen i lungtang, leitungah i lungtang pen si le pen i nuntakna si. Khrist in ah, Pasian in ah nuntakna pen Pasian khut sungah hih vilvelna, nungkal mahmah worship sungah Topa in ah ka omna munah hong theisak ngiat, telsak ngiat, kiphawk ngeungau e nu kei. Pasian hang nidang zong theithei mah ping aw, Pasian hang peka nungta ka hih lam thak phawk zen mah si nge cia. Nungkal in zong gen khingin a thakin gen phapha nuam ing. Tua pen phawksak ci thak a hong phawksak. En i samzang na leng zong kiau po i cih theih lohpi. Maw taw. Bangmah i khen cinna na leng zong dam uh kici thei vet lo e. Bangmah vet hih theih, hih theih loh lam. Bangmah vet ei, bangmah hih loh lam pen hong phawksak lua e. I nuntakna na leng zong i it mahmah khat i nu i pa hi zong nung hem cing nungta lau kici thei vet lo. Sinai kei uh la kici thei lo. Ei ciangah Pasian khut sungah na khempeuh om ahih lam pen hong phawksak pha mahmah e maw. Tua ciangah i nasep theih cih khawng, i pilna cih khawng, i siamna cih khawngte kei hihsa hi nge. Man lo ci keng, na hanciamna uh hi mah, man mah, i hih theihna hi mah, ahi hang tua mai-ah Pasian hong piak ahih lam i phawk kinkian ding, tua i tel kinkian ding, tua hileh i kamte zong kidawm thei guai maw, i kamte zong kidawm thei. Tua khit ciang i ngamtat ding i sawm khat zong tulaitak thahat in ah ngawl zo kisa mah kha ni, mi zong hih zo sa mah kha ni, ahi zongin ah tuate hong hih zosak a mai-ah Pasian om hi. Pasian hong pia kei lei thei lo. Tua hi lam na lungsim na ngaihsutna phawk kiukiu in ah hi leu cin i pau ding zong kipau ngam lo maw. I kamte kikem. Tua ciangin ah mi i hawmthawhna khawng zong kikem. Tua khit ciangin ah mi pen bangci ding a, aw ci-a i ko khawngna khawng mate kikem thei e, i ngaihsutna kikem thei, i kam i muk khawng zong kikem thei e. Tua pen i tel loh takte ei hihna i kisakte en bangci ut bangbang zong kipau kha, a ngualzo pen tawntung ding kisa kha mate ei pen. Khat veivei te mi si si cih khawng thei napi ei pen i si thei lo, a si thei ding kisa vet lo cih khawng maw. I nuntakna sungah tua banga hun om thei, tua bang hun tak ciang aw hihte khempeuh ama mai-ah Pasian hong piak hi ta. Kei Pasian in pilna hong pia hi ta maw taw. Kei Pasian in nu le pa hong pia hi ta. Kei Pasian in cidamna hong pia hi ta. Kei Pasian in hatna hong pia hi ta. Kei hih teng khempeuh Pasian piak hi ta ci i tel takte mate ei bangmah i hih loh lam kitel in ah, tua tawh maw taw, tua i kitel bangmah i hih loh lam i kitel takte i ngamtat zia ding, i luhek zia ding, i kampau zia ding, i gel zia dingte Pasian in hong lam laklak, hong lam laklak maw. Tua ciang i nuntakna sungah khat veivei te khangnote in zong nong nu le pa pen nong hawmthawh hun uh tam lua ding e. Ken tel lua, ei zong khangno hi lah i nu i pa khawng lawmlawm i cih hun zong om thei ve, pau kei lo hang maw. Ahi hang tuate mun san ah zong no, aw hihte kei nu le pa hong piak maw, aw nu le pa hong piak, sanggamte hong piak kua hiam, Pasian hi ta. Kei hih banga ka ngaihsut theih nading maw taw, hih banga ngaihsut theihna hong pia pen Pasian ahi ve maw. Hih banga a hoih, a hoih lo ci tel theihna hong pia pen Pasian. Tua ciang Pasian mah tel cinten hi in i siat nading pen hong haksa zaw deuh veve. Tua ciang i nuntakna sungah tuate khempeuh i hih tak ciangin ah, tua Pasian i theih tak ciangin ah i hihna bangbang pen ei pen bangci Pasian min a thangsak i hi khinkhian e. Maw, Pasian min a thangsak i hi khinkhian e guai. En, hun zang dingin mi khawng piangthak ziahziah dingin Pasian theihsak ziah ding hi mah. Tua zong ahi mah hi. Maw, tua zong bang hang hi hiam cih leh Korin nihna lian 4 a neu 15 na na om. Hih tengah bang na ci hiam cih leh Pasian hehpihna in ci, mi tam ban semsem le mi a tam semsem mah in Pasian min minthan nadingin lungdam ko in thu ngen ding uh hi ci. Tua a man mah hi lo, hi lo. Ahi hang en i nuntakna tua bul kep lua liangin ah Pasian minthan ding bekbek a gen ding ngaihsun kha hi lo hi. Hi lo a ci hi lo. I nuntakna, i lakna pen na na thupi lua. Tua na nuntakna tawh na lak theih nading a mai-ah na sepna khempeuh Pasian hang hi ci na thei lecin, tua na sepna, na kampauna khempeuh pen nang pen Pasian minthangsak hi teh, nang pen Pasian ngamzaisak hi teh cih pen gen nuam phapha ing ei guai. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, a tawpna ci ni maw, a tawpna tuni tak a dingin message dingin ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Korin masa a lian 10 a neu 31na ah, Korin masa a lian 10 a neu 31na ah, tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in ci maw. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un ci. Na hihna khempeuh uh, na hihna khempeuh uh nekna dawnna ahi zongin ah Pasian minthan nadingin na hih un ci. Korin masa a lian 10 a neu 31na maw. Tua ciangin a diakdiakin ah khangnote tha hong pia nuam ngaungau ing, bang hang hiam cih leh, na hun uh pah maihsa e maw, ken vei lua. Tua ciangin no khangno lai ciang nai khawng zong hanciam lo, na thei ziauziau e. Tun a kinupisak ka hi, ka hi kei nong ci phial uh zong, tun ko na khawng ka hanciam nop uh hang ni bangbang a hih zualzual thei nawn lo e maw. Tun ka ai pen mek dan uh khawng, ka fung mek dan uh khawng en lo cin ai na, i khutte kibang thei nawn lo e. No pen tua dan a hih zialzial theih hun nei e maw no. Tua ciang na tua bang hun uh pen thupi mahmah sa e maw, ken pah maihsa ngaungau na hun uh pen, tua hun sungah ken bang tun bang gengen lai ka hi hiam cih leh, i neu lai tan, tan 4, a re tan maw, a le tan sang nuaisiah i sin teng mah khawng bek a kiciamtehteh thei hi a ci kai ve. Tua lo a, a tungah i sin kei i pum hanciam ngawpte pen zong kiciamteh thei nawn lo e. Tua ciangin khangno lai cih khawng na hun uh ni khat ni nih, kha khat kha nih cih khawng pen manpha sa ngaungau maw, tua sungah pilna tampi uh ngah ding, a hiang tua pilna pen kiphasakpih lo ding maw, kitheih hihsakpih, tua pilna hong pia pen na mai uah Pasian om ahih lam phawk khinkhian ding. Tua phawk khinkhian peuh leu cin no pen na pilna uhte zong no zek siam ding e. Na nek na dawnna uhte zong Pasian minthan nading mate. Mite no hong et tak ciangin maw, na nekna na dawnna uh maw taw, ko, hih tengah i nu i pa nong muh loh hang mate, i mipihte nong muh loh hang, na om omna uh Pasian na thei un hi zen leu cin, na om omna uh ah Pasian na zahtak un hi leu cin maw, na nekna na dawnnate uh a kipan na hihna bangbang uh pen Pasian zahtak in ah Pasian zia le tong bang kalsuan hi leu cin, mite in ah no hong muhna tungtawn a min Pasian theih lawh ding mate, Pasian tel lawh ding, Pasian muh lawh ding i ngiat hi ve. Tua pen ei in ngen zuahzuah kul lo, no tungtawn a bangci min Pasian a theih lawh ciang a Pasian ngimna pen tua pen na khempeuh ama minthan nading ci. Nang le kei zong ama minthan nading i ngiat maw? Nang le kei zong ama minthan nading. Tua pen bang hih kul lo, na ngamtatna kuaman hong en ta kei leh na luhekna uh maw, tawh na kampauna uh, hih nu pen koi a kua le hong kici ngeungau ding, kibu de maw? Hih pa pen a kua le a koi teng pan hong piang kei, a nu a pa a kua le a omdan mahmah ithuai ngiat ve aw, thu um vai ngiat ve aw, Khristian vai viat ve aw, hong kicih ding pen kideih ngaungau e. Tua pen hong kicih limlim pen Pasian min a thangsak hi ta na hi ve. Nang hanga Pasian thei, min theih lawh hi ta maw? Nang hanga min Pasian up lawh hi ta. Nang hanga min Pasian bangci muh lawh ding hi ta. Tua hi ciang i ngamtatna pen thupi mahmah, i nek i dawnna khawngah zong maw thupi mahmah hi cih pen gen phapha nuam ing. Khangnote maw tawh i nek i dawnna, exercise lakna i paina hi ta leh mate, i omdan i khawldan tun no zong thei dih veh cin, mi lakah na kihel uh ciang mi bangci kampau, hih pa hih nu a kithawi dan mahmah mate, zin lua, ithuai lua hi ven i cih khawng zong om e. Tua khit ciangah Hello. Thang ngah lo kha zel hang inah. Inah, nang le kei pen Pasian in ngimna nei a hong bawl ngiat hi cih tuni maw ngen phapha nuam ing. Tua ngimna pen bang hiam cih leh ama minthan nading, ama ngamzai nading maw, mite inah amah theih lawh ding, tel lawh ding, tua pen Pasian ngimna hihna i Lai Siangtho i simna tungtawn inah mu ngiat hi hang ci. Tua ahih man inah, i hihna khempeuh, i nekna i dawnna Pasian minthan nading hisak ngiat ding hi hang ci. Tuni tak inah message hong pia nuam ngiat ing ei, khangnote maw. Kei a kipan kei zong hoih ing siam ing a ci hi keng, kei zong tu dong mah a kipuahpha toto lai e maw, kei zong a kipuahpha toto lai. Dena ka ngensa mah bang mi hoih lohna ka sak a om leh ngen lo ding inah amau bang ka ngamtat loh nading hanciam ding cih pen ka kipuahphatna maw. Tu laitak zong kei zong hih zo ing hi lo a, tu laitak ka hanciamciam laitak e maw, ka hanciamciam laitak. Tua mah bang inah kei hih zo ing siam ing a ci hi keng, ahi zong note hong deihsak ngiat. Khangno ahi hun ahih man hong deihsak ngiat ing maw. Tua pen na hihna khempeuh a mai-ah Pasian in hong piak hi cih tel lo cin, no le no zong na lungsim uh kikem thei ding, na ngamtat zia uh zong kikem thei ding, na pau na ham zia uh zong maw tawh kiphatsakna hong tawm mahmah ding. Pau khia kei, khial kei ni bel a ci keng maw, i pau dan khawng zong hong kilamdang ngiat ding maw. Tua ahih man inah tunin tha hong pia nuam ngiat ing. Kei zong hoih zo keng, kei zong pil zo keng, siam zo keng, ahi zong no hun nei lai. Tua khit tak ciang inah i nuntakna sungah leitungah om hih man pilna kisam, siamna kisam hi. Tuate zong hong hanciam ngiat un. Hong hanciam ngiat lo cin, no pen na naute in hong etteh ding, na naute in zong mi hong ban toto ding cih pen, ko tun no hong dong hi ta e maw. Hih US paidan bangci, sang paidan bangci, bang zui leh maw tawh, bang zui leh hoih ding cih khong no hong dong to, no nakpi taka na ngaihsutna hong zai leh pen ko, nauno neite ahi zong ko pen no tungtawn a ko pen pilna hong mu to ding e maw. Tua hi cianga tuate khempeuh zong na naute mai-ah maw tawh ahi zong inah limpha hong in un, mi tampi takte a dingah limpha hong i un. I ngamtat, i kampauna maw tawh, i nek i dawnna, i luhekna khempeuh ah Pasian minthan nading hisak ngiat ding hi hang ci inah, tuni inah ken message maw hong pia nuam ngiat ing ei. Kei zong hoih zo keng, kei zong siam keng, ahi zong inah hanciam lai ing, no zong hanciam un. Tuni inah ZCC pawlpi khangnote maw, ZCC khangnote pen mi a ding inah thupha hi ngiat ding hi hang. Pasian min a thangsak ngiat dingte hi ngiat ding hi hang. I lim, i mel, i ngamtat, i luhek, i nek i dawnnate khempeuh Pasian minthan nading a zang ngiat ding hi hang ci. Tuni inah message kipia nuam hang ei. Topa'n mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna hong nei ning maw. Lungdam ung ei Topa, na hehpihna kici ngei tuni in. Topa Pasian, nangma ompihna hangin ah tuni in ah Topa aw, na tate thupha nong pia a, khangno hun mah zong nuamtakin Topa nong gualzawhpih manin na tungah lungdam thu ka hong puak ngiat uh hi. Topa Pasian, minthanna vangliatna khempeuh nang kong pia ngiat uh hi. Topa Pasian aw, na tate sungah mun hong la ngiat inla, Topa Pasian, ko lam pan hanciam nading a kisamna munte ah hanciam nopna lungsimte hong neisak ngiat inla, Topa Pasian, kipuahphat nading ka neihte uh zong Topa kipuahphat nadingin ah Topa lungsim ngaihsutna khentatna zong hong neisak ngiat ta in. Topa Pasian, pawlpi sungah khangno Topa neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak in. Pilna lam mahmah zong Topa hong tawisangsak ngiat inla, Topa Pasian aw, hih pilna in nangma kiang pan hong pai ahihnate zong tel ngiat ding, Topa Pasian, um ngiat ding, Topa Pasian, na tate sungah Topa Kha Siangtho in mun nong lak ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Ka tanote thupha hong piaksak in. Topa Pasian, nangmah hong zahtak ngiat in, nangmah hong it ngiat in, nangmah hong um ngiat tanote hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, ka hihna khempeuh ah Topa mihingte nong piansakna khempeuh nangma minthan nading na deihna ahihnate zong phawksak in. Ka kam ka mukte uh, ka nekna ka dawnnate uh ahi zongin ah Topa nangma minthan nadingin ah, aw, na deih ahihnate hong phawksak ngiat inla, Topa Pasian, nangma deihna bangin ah a nungta ngiat dingin mimal khat kim ciat a neu pen pan a lian pen dongin Topa nangmah lawng kim ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tu-in zong zan hun khempeuh ah nangmah kithuahpih inla, Topa Pasian aw, ciahna zong Topa nangmah hong tonpih ngiat inla, khuavak thak ni thak thakte le Topa na thawhkik ni hunte mah zong nuamtakin a zang thei dingin Topa nangmah thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, ka neih lai hunte zong kithuahpih ngiat a, Topa nangma zia le tong bangin Topa hong kalsuanpih ngiat in. Ka kampau zia dingte hong hilh in, Topa ka ngamtat zia dingte hong hilh in, ka ngaihsut zia dingte hong hilh in, Topa lam hong lak ngiat ta in. Topa Pasian aw, nangma deihna bangin nungta nuam ung. Topa Pasian aw, nangma kammal bangin nungta nuam ung. Hong panpih inla hong huh ta in. Mi tampi takte in ah kote hong muh tak ciangin nangmah theihna, nangmah muhna le Topa Pasian aw, nangmah upna a neih zawh nadingin Topa ka nuntaknate hong zang ngiat ta in. Lungdamna teng khempeuh ngawmkhawmin sihna zo thokik ahi Nazareth khuami Jesu khat bek min suang thu teng ngenin hong ki-ap kei ung. Sang vanglian kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen.